Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasi u sikisi minister tei waka go a di se u di gowtu maskapei Newmont a Pamaka. So de go luku a munde 18 daka u juli, de go ala go luku unfa soni ta waka a di bedrijf ala so, unfa de ta du di gowtu wooko. Di maskapei aki de kai di de minister aki u waka go a di se ala u go luku unfa soni ta waka a di bedrijf, di ke u gaan lanti ku oto sëmbë musu sabi unfa di wooko ta wooko a di kamian ala so, so gaan lanti ta piki köndë. President Chandrikapersad Santokhi tja ko a fesi gaan lanti ku tosu asamblei taki taa gaan lanti sabi taa a dë wan leti u libisëmbë u musu sa ko a sitaati u protesteer te soni na ta waka bunu a wan köndë. Hën mei gaan lanti ta begrijp di fasi fa dee sëmbë ko a sitaati a 18 daka u juli ku 19 daka u juli. So gaan lanti a di buka u president, doo president hakisi dee sëmbë aki u de sindoo a tafa fan. Di ministeri u sikoo soni hën da onderwijs ta piki köndë taa a dee daka dee pasa u baka aki nöö wan nyunsu ta paja a di se u internet a Facebook taa dee examen u havo, vwo ku natin, dee mii musu toona mei de baka, biga a dë so taa de wooko ku vals pampia, hën di kai taa de fraudeer. Ma di ministeri ta tja ko a fesi taa di nyunsu aki na kumutu a di ministeri u onderwijs, hën di kai taa di nyunsu aki na tuu, sëmbë na wooko ku falsi pampia a di examen aki so, so di onderwijsminister ta tja ko a fesi. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.